Kurwa asensemo yetore gotoka ime ya sameta mukwero nigo banyara kumirana n'abatiniri babo irgo kuanira mange igoro yekemerie ki ane enchera abago cyako gikinia omurikyo itondemo Steven naroboti rwa senchira yoboikirano ugosangana kubwatirana ngati y'ebintu bigosira gukina konde gwensi ase tunubali yetora niga bali mibecha bakoiro basanga ibirengereri nemechando yabamo no munyakero gobwe factory ya Nyamache uyu naende romo director Bobasi chache Dr. Abel Kenyoru inwa balimi ni nukeregento asegasi yecha ebiasare onye moyo necha ina se biasare ebi twensintuyo ejaira ero yairanire director yaingeire jigari jiro unabone gari sebo ita moseni batararusjae eyiye kurara kyara moseni barane mbego jotera chibesa chechae echimotoete nande tomenta ngo chinde na chigo isana twasomeria abana baitu no nyeigo nigo bagokereto gonjuri okuya kwa beira sobole bino bonchireri bweke merigie chai ukora una abataneri bamenyekaine buna aba director bachore mechi factory chechi chai abalimi baito echai bakoreta ningiya na intumuna bali to kurigereria twanyo tonjoreria ekigwange kenene koru director maswa era ongiyiga gocho wa matembia buri abatoro tuwanaine korwa egari gocha sabari mbia to bateberera ensemo yokonie chai yeto rangatie chinseme 55 chikoire chai ase factory ya Itumbe abwa sabari mibeta ni chiri bwikomi na isato berigeti gochio nigo bono basabira gosimeka gokini na kurende chai yabo biya elio komente kerengo gie chai gochichi factory eyuera akini enenga baremi bakonyora chai yetu isipite 8 days 7 to 8 days hapo ndio tutapata mazao ya wakulima itapata kwenda juu. Kitu kingine ni mbolea, lazima tuweke mbolea kwa shamba zetu kulingana na mafunzo ile tumepewa. Tuhakikishe tunaweka mbolea kwa mashamba alafu tunachuna kwa masiku ile inayofaa. Toroshie chai ere quality egoika Mombasa yaguru ekiagara karomotaro ore tatie chai ere quality ego yabe bitte tokoroke gesongo vibers honto tayo kura igo rugoraria echai barendete hasipandiri obole migwe chai na obole mugente gukina sekerengo kyagwango mono sana asorongo rwa Gusii kulende bono gwetero kubwatira na gati abali migwe chai aba director bechitundu bali n'abanyakenyero bechitundu bali ao bochikwene kibune ichera chigotu ninyare ko bechai engiya ichera nyare gusime kuna kunyara gukini gwa sobwa bona sobwa ngasorongo rwa Gusii na kwene kibune ngeri abali baranyore gwetera ogosimeka no koni chai yabo ngobo konge ne bonus baranyore ebe bonus yo kuisaniki ingo report yeta seniki ya Ndizi TV kurwa secha yakoni gwa iga sense moyetora yotoka imiasameta mukwerero woda gretariane Ndemo Steven.